Bienvenue dans cette prière dédiée aux psaumes puissants pour dormir. Les psaumes 121, 54, 91, 35, 4, 23 et 127 renferment des versets bibliques spécialement choisis pour apporter la paix et la tranquillité pendant notre sommeil. Que vous cherchiez à apaiser votre esprit agité, à surmonter l'insomnie ou à établir une connexion profonde avec Dieu avant de vous endormir, ces psaumes sont là pour vous soutenir. Le psaume 121 est un chant d'assurance qui nous rappelle que notre secours vient de Dieu, qui a créé les cieux et la terre. Il nous enseigne que Dieu est toujours attentif à nos besoins, qu'il veille sur nous jour et nuit, et qu'il nous protège de tout mal. Ce psaume nous invite à placer notre confiance en Dieu, sachant qu'il ne dort ni ne sommeille, et qu'il est notre fidèle gardien. Le psaume 54 est une prière de confiance en Dieu dans les moments de détresse et de persécution. Il nous rappelle que Dieu est notre soutien et notre défenseur, prêt à venir à notre secours lorsque nous sommes confrontés à l'opposition. Ce psaume nous encourage à remettre nos soucis entre les mains de Dieu et à nous reposer en sa protection bienveillante. Le psaume 91 est une déclaration de confiance en la protection divine. Il nous assure que ceux qui demeurent sous l'abri du Très-Haut seront en sécurité et protégés des dangers. Ce psaume nous parle de la présence constante de Dieu, de son amour et de sa fidélité envers ceux qui le choisissent comme leur refuge. Il nous promet que Dieu enverra ses anges pour nous garder et nous protéger, même pendant notre sommeil. Le psaume 35 est une prière pour la délivrance et la protection contre les ennemis. Il nous enseigne à appeler Dieu à notre secours lorsque nous sommes injustement attaqués et persécutés. Ce psaume nous rappelle que Dieu combattra pour nous et défendra notre cause, mettant en déroute ceux qui se dressent contre nous. Le psaume 4 est un chant de confiance en Dieu avant de se coucher. Il nous invite à nous tourner vers Dieu dans la paix et la sérénité, sachant qu'il nous entend lorsque nous lui adressons nos prières. Ce psaume nous rappelle que Dieu nous accorde sa grâce et sa lumière, et qu'il nous permet de nous endormir en toute sécurité. Le psaume 23 est un des psaumes les plus connus et aimés, souvent récité comme une prière de réconfort avant de dormir. Il nous parle du Seigneur comme notre berger, qui nous guide, nous nourrit et nous protège. Ce psaume nous rassure en nous disant que même dans les vallées les plus sombres, Dieu est avec nous, nous donnant sa paix et sa force. Le psaume 127 est un chant de confiance en Dieu pour la protection de la maison et de la famille. Il nous rappelle que, sans l'aide de Dieu, nos efforts sont vains, mais avec lui, nous pouvons dormir tranquilles, sachant qu'il veille sur nous et nous protège. Préparons maintenant nos cœurs et nos esprits pour cette prière basée sur les psaumes 121, 54, 91, 35, 4, 23 et 127. Que ces versets bibliques pour dormir nous apportent la paix et la tranquillité dont nous avons besoin pour un sommeil réparateur. Que nos esprits soient apaisés et nos cœurs remplis de confiance en la présence aimante de Dieu, sachant qu'il est avec nous pendant notre sommeil et qu'il veille sur nous. Que cette prière basée sur les psaumes puissants pour dormir nous guide vers un sommeil paisible et réparateur, renouvelant notre corps, notre esprit et notre âme. Puissions-nous nous abandonner entre les mains de Dieu, sachant qu'il est notre refuge sûr et notre gardien fidèle. Au nom de l'amour divin, comme au nom de l'amour divin, commençons cette prière basée sur les psaumes puissants pour dormir, les psaumes 121, 54, 91, 35, 4, 23 et 127. Que ces versets bibliques nous enveloppent de paix et de tranquillité, afin que nous puissions nous reposer en la présence aimante de Dieu pendant notre sommeil. Cette prière basée sur les psaumes puissants pour dormir, nous avons invoqué la présence et la protection de Dieu pendant notre sommeil. Nous avons médité sur les paroles réconfortantes des psaumes 121, 54, 91, 35, 4, 23 et 127, cherchant la paix et la tranquillité dans la présence divine. Que ces psaumes continuent à résonner dans nos cœurs alors que nous nous préparons à nous endormir, nous rappelant la bonté et la fidélité de Dieu. Que les promesses de protection, de guidage et de paix contenues dans ces versets bibliques nous accompagnent tout au long de la nuit, apaisant nos esprits agités et nous permettant de trouver un repos réparateur. En remettant nos soucis et nos préoccupations entre les mains de Dieu, nous reconnaissons humblement notre dépendance à son égard. Nous nous souvenons que c'est lui qui veille sur nous pendant notre sommeil, nous protégeant des dangers visibles et invisibles. Nous trouvons notre refuge en lui, sachant qu'il est notre rocher sûr et notre abri dans les moments de trouble. Que cette prière nous rappelle également l'importance de la confiance et de la foi en Dieu. En nous abandonnant pleinement à sa volonté et à sa providence, nous trouvons la paix intérieure et la certitude que nous sommes entre de bonnes mains. Que notre sommeil soit rempli de la confiance que Dieu est à nos côtés, nous entourant de son amour et de sa protection. Dans notre quête d'un sommeil paisible et réparateur, n'oublions pas de rendre grâce à Dieu pour sa présence constante dans nos vies. Remercions-le pour sa fidélité et sa bienveillance, reconnaissant qu'il est le gardien de nos nuits et le pourvoyeur de nos besoins. Que notre gratitude envers Dieu se manifeste non seulement dans nos prières avant de dormir, mais aussi dans chaque aspect de notre vie quotidienne.
Alors que nous concluons cette prière basée sur les psaumes puissants pour dormir, continuons à rechercher la paix et la communion avec Dieu dans tous les moments de notre vie. Que les versets bibliques qui nous ont accompagnés dans cette prière demeurent gravés dans notre esprit, nous rappelant la présence constante de Dieu et nous fortifiant dans notre foi. Au nom de l'amour divin, nous clôturons cette prière avec gratitude et confiance, sachant que Dieu est avec nous pendant notre sommeil et à chaque instant de notre existence. Que sa paix enveloppe nos cœurs et nos esprits, nous donnant un sommeil paisible et nous préparant à une nouvelle journée remplie de grâce et de bénédictions. Amen. Au nom de l'amour divin, nous concluons cette prière, en souhaitant à chacun une nuit paisible, reposante et bénie. Que les bénédictions de Dieu vous accompagnent toujours. Amen. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Psaume de David. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où ira ma gloire? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité, chercherez-vous le mensonge? Pause. Sachez que l'Éternel s'est choisi un fidèle, l'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez, et ne péchez point, parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Pause. Offrez des sacrifices de justice, et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie. Qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 35. Psaume de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur voix soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les surprenne, qu'ils soient pris dans leur propre filet, et qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais pour eux dans mon sein. Je me conduisais comme pour un ami ou pour un frère, je me courbais avec tristesse, comme pour le deuil d'une mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager, ils me déchirent sans relâche. Avec des moqueurs, des railleurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rétablis mon âme contre leur complot, ma vie contre ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont sans cause pour moi ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, contre les gens paisibles de la terre ils méditent des paroles trompeuses. Ils ouvrent leur bouche toute grande contre moi, ils disent, ah! Ah! Nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah! Voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti.
Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Au chef des chantres. Des fils de Corée. Maskil. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles, nos pères nous ont raconté l'œuvre que tu as accomplie de leur temps, au jour d'autrefois. Tu as chassé des nations par ta main, pour les établir, tu as frappé des peuples, pour les étendre. Car ce n'est pas par leur épée qu'ils se sont emparés du pays, ce n'est pas leur bras qui les a sauvés, mais c'est ta droite, c'est ton bras, c'est la lumière de ta face, parce que tu les aimais. C'est toi, mon roi, ô Dieu. Commande la délivrance de Jacob. Nous repoussons nos ennemis par ton nom, nous écrasons ceux qui s'élèvent contre nous. Car ce n'est pas en mon arc que je me confie, ce n'est pas mon épée qui me sauvera, mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis, qui confond ceux qui nous haïssent. Nous nous glorifions en Dieu chaque jour, et nous célébrerons à jamais ton nom. Cependant tu nous repousses, tu nous couvres de honte, tu ne sors plus avec nos armées. Tu nous fais reculer devant l'ennemi, et ceux qui nous haïssent nous pillent à leur gré. Tu nous livres comme des brebis à dévorer, tu nous disperses parmi les nations. Tu vends ton peuple pour rien, tu ne l'estimes pas à une grande valeur. Tu nous exposes à la honte de nos voisins, au sarcasme et à la risée de ceux qui nous entourent. Tu fais de nous un objet de proverbe parmi les nations, de hochement de tête parmi les peuples. Ma confusion est toujours devant moi, et la honte couvre mon visage, à la voix de celui qui insulte et qui blasphème, à cause de l'ennemi et du vindicatif. Tout cela nous arrive, sans que nous t'ayons oublié, sans que nous ayons violé ton alliance. Notre cœur ne s'est pas détourné, nos pas ne se sont pas écartés de ton sentier, pour que tu nous brises dans un lieu des dragons, et que tu nous couvres de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu, si nous avions étendu nos mains vers un Dieu étranger, Dieu ne le saurait-il pas, lui qui connaît les secrets du cœur? C'est à cause de toi qu'on nous égorge tous les jours, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Réveille-toi. Pourquoi dors-tu, Seigneur? Réveille-toi. Ne nous repousse pas à jamais. Pourquoi caches-tu ton visage? Pourquoi oublies-tu notre misère et notre oppression? Car notre âme est abattue dans la poussière, notre corps est attaché à la terre. Lève-toi pour nous secourir, délivre-nous à cause de ta bonté. Le psaume 91 est un psaume de confiance en Dieu et de protection divine. Il évoque la sécurité et la paix qui découlent de la proximité avec le Très-Haut. En le priant avec foi, nous exprimons notre confiance en Dieu pour nous protéger des dangers, des maladies et des adversités de la vie. Ce psaume rappelle également la présence des anges qui veillent sur nous et interviennent en notre faveur. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Que ce psaume soit une source de réconfort et de paix pour vous, vous rappelant que vous êtes en sécurité sous la protection de Dieu. Priez-le avec foi et laissez la présence divine vous entourer de sa paix et de sa sécurité. Que la paix de Dieu vous accompagne toujours. Avec amour et bénédiction.
Le psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle, celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme, l'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain, si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et vous mangez le pain de douleur, il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel, le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Il ne sera pas confus, quand il parlera avec ses ennemis à la porte.